Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. Тиксі телекейде хакас чонында ла халған пурунғы кӧг тирии чатхан полча. Анаң ойнап, ӧбекелерібіс алыптығ нымахтар ысчаңнар. Пістің чонның ол кибірін чиит кӧгҷі ырҷылар узаратчалар. Пасха чоннарға даа кӧг тириинің хайхастығ ӱнін читірчелер. Андағ ӱгредігліг чӧрім ирткен 9 чыл мының алнында Хакасияда. Пістің редакцияның хоос ӧмезі аның хоостыра ӱнетін кӧзідіг тимнеен. Пӱӱн аны хатапчабыс. Ирткен чылның танығлығ мероприятиелерінің пірсі тиксі телекейде пістің не чонда халған иң не пурунғы кӧг тирии чатханға чарыдылған тӧртінҷі симпозиум. Чатхан, тархын паза амғы тус чоннар аразындағы чыылығның тоғызында Япониядаң, Австриядаң, Бельгиядаң, Нидерландыдаң, Москвадаң, Новосибирсктең, Хызылчар крайынаң, Саха-Якутиядаң, Тывадаң, хости Тағлығ Алтайдаң паза Хакасиядағы учёныйлар, фольклор киреенең айғасчатханнар, кӧгҷі ырҷылар араласханнар. Чатханға чарыдылған чыылығның істінде 21-ҷі хати тахпахчыларның айтыс марии ирткен. Симпозиумның пір салтары — тӱгенҷі ойында араласхан кӧгҷі ырҷыларның пӧзік толдырызы. Тӱгенҷі ойны саблығ чайаачы Вячеслав Кученов позының «Тоғыс хулас» аттығ «Сибер чылтыс» алыптығ нымағынаң асхан. Аның полған на алыптығ нымағы тирең сағыстығ, пос кӧрістіг поладыр. Ол паланың тудып сухтарын соғып, ағын сулардаң хастада халых халбас чон ыштап турадыр. Халых халбас чонның маллары, кӱдік чонның халын тӱктіг хойлары. Ах чазыларға сыынспин тур, кӧк чазыларҷа оттап чӧредір. Ол малларның ээзі халых чонның ханы-пигі, тоғыс хулас сыннығ кӱрең аттығ Сибер чылтыс полтыр. Сибер чылтыстың хынып алғаны сіліг пӱдістіг Ай Арығ полтыр. Ікі алыптың парынаң сыххан палалары пірдее полбаан, ікі чахсының ӱрдең чуртаан ӱреннері полбааннар. Россияның культура министерствозының чон чайаачылар пӧлиинің устағҷызы Галина Фурманова чоннар аразындағы симпозиумның тоғызына айтыс тахпахчылар мариина пӧзік паалағны пиріп, Хакас чирінің культуразы пӧзік синге ӧс парғанын таныхтаан. Пос чилегелерінең ырабин чон фольклоры тиліпчеткенін махтаан. Пістің чирде удаа полчатхан Япониядаң килген музыковед, пос чирінде кото, тимір хомыс кӧг тиріглерінең айғасчатхан кӧгҷі Лео Татагаваны кӧбізі таныпча. Ол ідӧк пасха чоннарның кӧп аймах кӧг тиріглерін ӱгреніп, тузаланча. So, my name is Leo Tadagawa, and I'm from Japan. I'm a musician, and I'm teaching, and I'm also a varganist. Varganist? Varganist? Тимір хомыс. Come here for the symposium Chatkan. I see everybody is talking in using mobile phone, and so you Khakas people didn't have khomys, timir khomys maker beforehand, but now you have more than three masters to make timir khomys. I'm very glad to see that. Раньше не было специалистов, которые могли бы изготавливать хомыс, а теперь у вас их целых три. Это здорово. Бельгиядаң килген чиит учёный Рафаэль де Кокты хакас тиріглерінең пісте удаа полчатхан Лизбет Ниссен таныстырған. Аның ох полызиинаң Рафаэль хакас тілін 2 кӱн аразына ла ӱгреніп алған. хакас тілінең иптіг, пілдістіг чоохтанарға кӱстенген. Лизбет соонда мин кӧп CD-лер, компакт-диск тыңнаам. Бельгия килген группа, Саапчылар, Айланыс, Сергей Чарков, Юлия Чаркова. Хызыл хат, Тиң чистегі, Потхы, Ӧріме. Чахсы. Чахсы. Натура. Чазы, чазы. Кӱстіг. Кӱстіг натура. Хакас хыстары? Хакас. Кізі? Я, я. Кізі, сіліг. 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 Джеки Янсес Австриядаң. Оларның ӱбірҷең кӧг тиріглернің «Вайра» ӧмезі пар. Ол аның араласчызы. Аймах чонның кӧг тиріглерін ӱгреніп, кӧп чирҷе чӧрче. Халғанҷы туста хайлирына ӱгреніп алған, ағаа кӧп хайығ салча. Кичее сірер, аарлығ кӧрігҷілер, полиция тоғынҷызы участковый Леонид Чебодаевтің тоғызын кӧріп алғазар. Сағам 2009 чылдох тимнелген кӧзідігнің матырынаңар чоохты узаратчабыс. Леонид Степанович сағам ідӧк чиит полысчызына, милицияның лейтенантына Валентин Вадимович Кичеевке кӧзідім полып, аны тоғысха кӧніктір парча. Ағаа ол тоғыстың иң пастағы халығларын тобырарға чахсы хабасхан. Милицияа кірерге мин пӧгін тут салғам школадох ӱгренченде. Мында Асхыстағы школада тоосхам, анда ӱгренченде. Институт, высшее образование алып ал, армияа пар кил, милицияа кірерге пӧгін иди тутхам. Вот, армияа пар кил, 2007 чылда милицияа пеер Асхыссар кіргем участковыйға. 12 апрельде 2007 чылда тоғысха кіргем. А Бельтирскийде мында участковый полчам 1 чылға чағын. Леонид Степановичтең анда тоғынчам. Хайди сірернің тоғыстарың парча? Тоғыс парча. Леонид Степановичтең анда удур-тӧдір пілізіп, полызып тоғынчабыс. Пу 1 чыл аразына хайди тигі арғыс чіли уже пілдірчебіс. Піс как коллега нимес, а уже арғыс чіли тоғынчабыс. Ну, конечно, сидік, участковыйға анда кӧп ниме пілерге кирек. Вот ол саринаң мині Леонид Степанович как чарир наставник чіли мині ӱгреткен прай нимеге. Ӱгретчем даа. Но тоғыс хоостыра чахсы хабасча сірерге? Чахсы, чахсы. Кӧп ниме ӱгрет салған мині. Ну, анда ӱгретче. Пірее ниме сидік полза, андар пастырчам в первую очередь. Чахсы кізі, всегда хаҷан даа оға холын пирер сидік тустарда. Ну, пілісчебіс, хайди тоғыс хоостыра пілісче. Таныхтирға кирек, пӱӱнгі кӱнде олар постарының тоғыстарын чахсы пілчелер, олар сидіктерге кӧнік тее парғаннар. Чонның амырын хадағда тутчатхан участковый милиция тоғынҷыларының тоғыстарын кӧрзе, олар аны чахсы піліп, сизініп ӱстен парчалар. Иң ӧӧн сағыссырастары аалдағы чоннаңар. Сайбағлар санын хызырарына, андағ-мындағ киректерге сарбахтар кір парбазына, оларны оох-тек сайбағларнаң осхырарына кӧп кӱс салчалар. Анаң даа пасха тоозылбас-парбас тоғыстары, хайзын олар кӱннің сай пір дее нименең, туснаң даа санаспин, удур-тӧдір полызып, ынағ тоғын парчалар. Леонид Степанович позын сағам милиция тоғызында ла кӧрче. Минің образование сельскохозяйственный, университет тоосхам. Хызылчардағы. И анаң тоозып, мин анаң Калининский совхоз алдыра главный зоотехником мині алып алған, анда тоғынғам. Анаң тоғынып, анаң пу тоғыс соонаң, хаҷан совхоз развалился, обанкротился, одырғам тоғыс чох полып. Анаң мин Асхыс алдыра хайди позымның киректеріне парғам, пу бывший начальник РОВД-ға тоғас парғам, Виктор Яковлевичха, Чылтығ Чепчигашевха. И ол меге предложил милицияда тоғысха кірерге. Анаң, это, минің уже 35 час полған возраст. А 35 частаң уже тоғысха албинчалар. А минің 35 час вот должен тол парарға полған. И ол, если успеешь, тіпче, пастағы первый нименең пройдёшь комиссию сразу, тіпче, без проблем, чтоб полған, то тоғысха алыбаларзың, тіпче. Мин направление пиргеннер, Абаканзар парып, Ағбанда парып, комиссия иртібіскем. Иртіп, вот. 2003 чылдаң сығара ам участковый полып тоғынчам. А сидік полған ма тоғысты пастирға? Пастағызында сидік полған. Мин андағ-мындағ ниме пілбинчем, наставнигім полған Боргояков Александр Субботович, ол ам Усть-Абаканда участковый полча. Усть-Абаканский районда. Анаң, по-моему, Калинина, что ли, аал, ағаа кірче анда. Участковыйны ӧӧнінде іске кір парғаннар, санға алыл парған хомай чуртапчатхан сӧбірелер паза итчең нимезі чох кізілер чахсы таныпчалар. Леонид Степановичке ідӧк оларнаң кӧп чарыдығлығ тоғыс апарарға килісче. Полған на кізінең тіл алызарға, оларны орта чолға кирерге кӱстенче. Кӧп тоғыс чииттернең, саарбахтарнаң апарча. Хада пірге школадаң, социальный педагогтаң тоғынчалар. Че хомзынысха, чылдаң чылға хомай чуртапчатхан сӧбірелер саны хызырылбинча. Аннаңар чииттернең, сайбаға тартылчатханнарның саны ідӧк кӧптеліп, ӧзіп ле одырчалар. Хомай, чуға чуртапчатхан, санға алыл парған сӧбірелерде Леонид Степановичке удаа аалҷы поларға килісче. Андағ сӧбірелерде кӱннің дее сай арағ ісчелер, кӱлетіпчелер. Кічіг ле палаҷахтарның ирееленчеткенін кӧріп, тың чӱрексіпче Леонид Степанович. Ниме чахсызы кӧрбинчеткеннерін таныхтапча. Андағ сӧбірелердең піс пу отдел опекинең сығара, соцзащиты населениенең сығара райондағы административный комиссия азыл парған пістің районда. Каждый ай піс мында собираемся, и піс мында оларны одыртчабыс мында. Семьяларда чыыл полған. Иҷелерін, абаларын. Тӱзіге кірбинчелер пірдее. Как іскеннер, нимечелер. Тоғыстар, тоғынминчалар. Тоғыс, хотя бы тоғыстар парлар мында. Предпринимательлер, которые частные предприниматели, тоғыс салчалар. Разнорабочийларға. Хынминчалар тоғынарға. Арағ хайнаң даа тоғынмин дее пол, а ахча хайнаң даа апчалар арағ. Каждый кӱн арағ ісчелер. А палалары че? А палалары вот ирееленче, аның ӱчӱн чиҷең ме чоғыл, пірдее, анаң піс оларны лагерь, каникуллар тузында лагерьде салыпчабыс, чтоб олар хоть тынығ алып алғаннар, хоть ниме салай. А хысхы туста? А хысхы тустында вот піди ниме итчебіс тоже, анаң вопрос поднимается презінең на палаларны лишение родительских прав тіпчелер. Ну, андағ семьялардаң мында пір ле семьяны лишили родительских прав, палаларын забрали детский домға. Арағ ісетін кізілернің палалары, олар ох мындағ преступление совершает, оғырлар итчелер, олар чиҷең мының ӱчӱн, піреезі тура кізі квартира кирер итче. Только ради того, чтобы ол чиҷең мының ӱчӱн килче, халас чағбанға ох ун оғырлап парчалар. Алғанда ниме чоғыл, а преступление иділ парча. Милиция тоғынҷыларының тоғызына полған на кізінің позының кӧрізі, позының паалии. Да, мин піди дее тыңнаның, піди общаться полбинчам, но кізілер хомайлабинча аны. А піди пірее сурыныстаң андар айланза че, ол хайди толдырарға кӱстенче бе? Ну, кӱстенче. кӱстенче. Сірерге чуртаста милициязар пірее, хай пірее сурыныстаң айланарға мындағ оңдай полча ба? Полча, потому что мин тоғынчам больницада, піс удаа килісче оларға, ну, хайди тирге, ну, айланарға, хат сурынарға. Пістің телефоннары пар олардың, участковыйда, пістің ікӧлең мында. Постоянно хараа полза хараазын, кӱнӧрте полза кӱнӧрте, выходной полза выходной, да піс звонить пісчебіс, олар сразу килчелер піске полысха. А хайдағ олар сірернің кӧрістеріңнең тоғынчалар? Тоғыстарын чахсы толдырчалар ба? Мин сағынчам, чахсы тоғынчалар, потому что, ну, мин, мнение минің андағ, что олар чахсы тоғынчалар, потому что хараа полза хараа, выходной да выходной да килчелер всё время піске полысха. Аалда милиция чох кізі чуртап полар ба? Чох, мин сағынчам, чуртап полбас, особенно пістің пу аалда, пістің криминальный аал мында. Чииттер, особенно дискотекалар полза. Піс даже больницада хорғыстығ чалғызаан пірееде хараа хала парчам. И всё время милиция піске кирек. Аннаңар оларға всегда алғыс сағынчам, пускай чахсы тоғынзыннар. Ну, мағат кізілер. Паза ниме чох. Хазых ползын оларға. Ну, Леонид Степанович, надо тоғыстаң кис пасча, на самом, что клиенттерді тілеп чӧріп, то заявлениелер пазып, анда пропажа кибізектірдің дее номернең. Ну, так, как специалист, ол надёжный кізі, тоғынча андыра. Ещё номер дим аннаңар. Ну, мында сельский совет тоғынғанда, тоже киліскен аннаң тоғынған административный комиссиянаң. Позын чахсы саринаң кӧзітче, как специалист, как кізі. Пу чағын аалдаң пілчем, что толдырчалар. Ханҷа обращается, чон прай айланыстарын кӧзітчелер. А участковый уполномоченныйларда че чонға чағын тудынчалар тіп поларбыстар ба? Милиция тоғынҷыларын піди алза че. Я, каждый кізінің проблемаларын кӧзітчелер, хайди чуртапчатханнарын, палаларын хайди ӱгренчеткенін, прай кӧзітчелер олар. Леонид Степанович позын тоғыста ла чахсы саринаң кӧзітпинче. Ідӧк ол сӧбірезінде парсах паба, хада хонғанына сын ырғыс полча. Уғаа маң чох таа тоғызы полза, ол кӧмес ле маң тус табылза, палаларынаң хада иртірерге кӱстенче. Ағаа сӧбірезі чахсы хабасчалар. Тиктең нимес тіпчелер, прай ниме сӧбіредең пасталча. Чахсы ынағ сӧбіреде андағох салымнығ чидіглер полча. Чебодаевтар ідӧк тоғысха кӱс ӱрепчелер. Мал-хус тудып, палаларын ідӧк тоғысха кӧніктіріп чуртап парчалар. Алёша улуғ оолғыҷахтары 10 класста ӱгренче. Сағам ол пабазының ибдегі итчеткен тоғызын идерге теен парған. Хустарны, сосхаларны азырирға паза одың ниме кизерге прай сыданча. Ибдегі тоғыстарны идерге чахсы ӱгреніп алған. Іҷезіне чахсы полысчы полча. Паза ідӧк Леонид Степанович ӧкіс халған чеенін кічігдең сығара ӧскір парча. Сағам Оля хызыҷах 11 класста ӱгренче. Ибдегі тоғыстарны прай ипти ит салча. Анастасия Семёновна даа сала ниик пол парыбысты, палалар ӧс парыбысханда. Пістің пӧгін полған Леонид Степановичті тоғыс соонаң сӧбірезінең хада сурып аларға. Че андағ оңдай табылбин парған. Оғырлас иділ парған сылтаанда хатабох орай харааға читіре ағаа тоғынарға киліс парған. Пісті хада хонғаны Анастасия Семёновна уғаа парсах чалахай удурлаан. Пеер толдыра кӱстеніп, 30 час уже ас парғанда кір полған. Ам читірде ниме кір полбинчалар. Прай ам ниме тіп кӱстенче кізі. Ідӧк пик хазых кирек кізее. Андағ сидік тоғыста тоғынарға. Я, хараа кӱнӧрте килче тоғыстаң, чадағда маңнанминча, пазох ла хыртыпчалар. И анда ойлатча. Че ибде кӧрбинчебіс. Палалар узай пирчелер, иртен турза чоғыл. Пірееде пол парча, 2-3 часта ла килче. Иртен анаң 4 часта киліс парча. Иртен тур полбинча. Анаң мында пістің андар ниме кирек парча, сосхурға надо. Сосхур прай ниме тимнеп, я, нимелерін тимнеп пирчем. Прай ниме тіп. Че хада ла килісче. Паза пір саринаң кӧрзе, пу уғаа нервный тоғыс, я. Ол саринаң кӧрзе че, хайди-да тынанарға кирек, ниме идерге кирек, сірер пірее ниме постарыңнаң ағаа итчезер бе, полысчазар ба? Я, пірее чирзер парохчаза, хайда чох тир, хадох, отпуск тустарында ниме, хынығ иртірчебіс. Ибде одырбас кізі ол, пісті машинанаң андар-мындар ла то тайғаза тар чӧрче, чистектеп чӧрчебіс. Палыхтап чӧрчебіс. Палыхтап чӧрчебіс, ниме, палых тигі хынчатхан кізі, ибде одырбинча. Сым пол, сым пол. И ниме. Вот иди, то ибде хайынҷаң ниме полза, ибде хозяйство улуғ пістің. Хадынаң хада ла чӧрчебіс. Ол анда кізі чалғысхан пас чӧр полбинча. Ниме дее азырапчатса, хайынчатса, иб аразында хада ла пас чӧрерге, хыринда пас чӧр, и чахсы полар ағаа. Палаларға марсах ол. Ниме, ол килзе, ойнап алча, пу кічиинең, анаң ол чӱгӱрче, ибзе саңай. Пу палазына шоколад чох килбинче. Хынча палаларнаң. И хадынаң тоже хада. Ол пик чӧлік кізі. Сурығларда прай пик ол. Пірее ниме киліспинче, пістің ол чох, пірдее ниме полбинча. Ходить за камень, вот иди. Палаларынға полысча, тоғынча. Ӱгредігі сіренче палаларын, чтобы, ниме, образование алып алғаннар. Улии, ниме, Барнаулда медицинский институт ӱгренче, пу чыл кіріп алды. Ікінҷі хызым Оля, анызы, племянницазы, нименің, апчағымның. Ол 11 класс тоозар пу чыл. Анаң оолғым парча, 10 класс тоозар. Анаң пынызы самый кічии, ам предшкольныйға чӧрче. Анастасия Семёновна, сірер оолғыҷахтарың паза хызыҷахтарың милиция тоғызына парарға тимненчеткеннеріне че хайди кӧрчезер? Хомай кӧрбинчем, титерге. Абазының чолынҷа парзыннар, кирек кемге-де тоғынарға. Ӱр, ам тоғын мин пенсия парыбызар олардаң, ам ат, нименең кемге-де кирек ох тоғынарға милицияда. Кізілерді милиция тоғынҷылары кирек, хаҷан даа кирек полғаннар олар. Не грамоталар пирчелер, чыл сай часылар сайлапчалар. Ам нимезі Екатеринбургса пу час чайғызын чӧрген саммитха. Анда аның грамоталары ах килтір. Чахсы тоғынған ӱчӱн анда олардаң нинҷе кізі чӧргеннер. Ну, прайзына пирбеен устар. Кӧрчелер, кем чахсы тоғынғаннарны. Всё. Палаларына Леонид Степанович чахсы кӧзідім полча, аннаңар олар юридическай ӱгредіг аларға пӧгін тутчалар. Чахсы тоғызы ӱчӱн Леонид Степанович аарластығ грамоталарнаң, аарластығ пічіктернең, аймах пасха сыйыхтарнаң таныхтатча. Чонның аарлазынаң тузаланча, чонға тоғынча. Леонид Степановичке иң аарластығ чон махтааны полча. Пилтір аалдағы чуртағҷылар хайдағ-да айланыстаң айланза, тузында полыс пирче тіп таныхтапчалар. Чахсы чидіглерін пӧзік паалапчалар устағ-пастағдағылар. Іди пӱӱл Леонид Степановичті ыраххы чорыхха ысханнар. Саммит полғанда, саммитха чӧргем ана. Чыл сай минің пірер сотрудник сілер участковыйда охрана. Пылтыр Ханты-Мансийскте полған пістің участковый чӧрген. Пӱӱл Екатеринбургта полған, мин чӧргем ана алар. А андар иң артыхтарның артыхтары ызылча поларлар, я? Ну, значит, пастыхтар постары кӧрчелер, кемнер, кемнер. Сірерні хайдағ чидіглеріңнің ӱчӱн, Леонид Степанович, андар ысханнар? Сірерні олаңай ла ыспаан поларлар? Ну, минің показательлер лучше полған, чем пасха участковыйларның хыринда. Ал показательлер тіпчезер, олар хайдағ? Да, раскрытие, да, раскрытие преступлениелер, да, больше раскрывал. Административный протоколлар больше позым наказал, мин кізілерді мына ал, позымның участогында. Больше преступление раскрыл, пу оғырлаҷатхан кізілерді, сотовыйлар тап, аппарат тап пиргем, ханҷа кізі полыс пиргем. Вот анда ниме ӱчӱн. Ниме пирген сірерге ол командировкаға чӧргені? Чоннаң пообщался, андағы кем хайди тоғынча, пасха чирлерде хайди тоғынчалар. Ол аны піліп алғам, хоть хайдағ улуғ город чирге ӱс пас килгем. Кізілердең пообщался, пу прай чир ӱстӱнең ниме, сотрудник нимелері полған анда, милиционерлері полғаннар, милицияның тоғынҷылары. И каждыйнаң пообщался, таныстырып алғам анда. А оларның тоғыс оңдайларын кӧрзе че. Тоғыс. Анда хайди, чахсы синде ниме полар. Олар пӧзік синделер, олар, хайди тирге, чем пістің мындағ условия намного лучше созданы оларның анда. Оларның тоғыстарын анда піди кӧрдің. Требования андағ нимес, как пістің мында. Требования намного меньше оларның, чем пістің нагрузка. Нагрузка пістің мында, требования, чтоб пір айда надо ӱс преступление раскрыть. Піске лично самим выявить, раскрыть. И тёмные преступления, которые тігі чылларда иділген нимелер, оғырлар или ниме ол парған, анда сохсаннар кемді. Но кізі неизвестный, ол, ам ол преступление надо раскрыть. Вот ол. А оларның анда, пістің, например, мында ӱс преступление пирілчелер, а оларның анда пір айға пір преступление. Протокол пістің, например, 25 протокол надо, 21 протокол пір неделя надо составить. А оларның 25 протокол пір айға надо составить. Разница улуғ, и оларға легче намного тоғынарға анда. Даже возьму вот Кемеровская область, Новокузнецк, пу ниме, Новокузнецк, чем Новосибирсктің чоохтасхабыс. Пу Саха Якутияның андағы сотрудниктернең общались. Ну, почти прай чирде андағ требования. Единственное, пістің ноға-да требования иштіре пӧзік. Ну, справляемся. Участковый милиционернің кӱннің итчеткен тоғызын пос хараанаң кӧргенде, олаңай кізее уғаа аар пілдірче. Пӱӱнгі кӱнде Леонид Степановичтің олаңай кізілернең осхас сағыс-сырастары. Палаларға чахсы пӧзік ӱгредіг пиріп, чон аразына кир саларға. Паза ідӧк позының холындағы чуртағҷыларның амырын пик холда тударға кӱстенче. Чуртаста алҷаас иткен кізілерні орта тӱзедіг чолға кирері. Леонид Степанович прай позын милиция тоғызына тӱгеде пир салған кізі. Позын пірдее алнынзар сығарбин, чидіглеріне кӧксін саппин, олаңай ла істен парча. Хайди Леонид Степанович тіпче, олар кӱннің итчеткен олаңай ла тоғыстарын итчелер. Хынған тоғызында чиит полысчызы Валентин Вадимович чахсы хабасча. Олар ікӧлең прай кӱстерін салып тоғынчалар. Ӧӧн пӧгіннернің пірсі — олох ла чонның амырын пик хадағда тудары. Піс матырларыбыс ӱчӱн поғдархапчабыс паза ӧрінчебіс. Читкен чидіглерінде тохтабин, алнынзар ла халып турзыннар. Служба дни и ночи. Мының пістің тузыбыс тоозылча, таңда пісті пу ох туста кӧріңер, анымҷохтар.